Chakhesang Public Organization pra Department of Tourism logote mili kena Monday te Pfutsero bosti pra Tsekhenie Festival manaishe aro tate Tourism aro Higher Education laga Minister Temjen Imna Along ke chief guest matishe. Agide 106 sal Ngulo Lomi Kun bosti laga sobse senior ase, tai pra traditional blessings mangi dishe. Welcome to Konyak TV. Moi aji yate Pfutsero village te ahi kena ase, under Phek district te. Yate aji Tsekhenie Festival in collaboration with tourism yate Hornbill Fest, Tsekhenie manabole thaki ase. To moi detail reports khan follow kuri ne details di dibo, sai thakibi aji la details report. हमेशा रिटेन करें। वो जब तक जिंदा है, वो मेरे पास आएंगे। ठीक है? हाँ, हाँ, बहुत बड़ा। हाँ, बहुत बड़ा। आज उसका जो वाला पार्ट और भी ज़्यादा। तुम अगर किसी को इसको लेकर के बोलोगे Minister Imna Along pra koishe ki Phek area toh tourism nimite bishi bhal ase, kile mane yate bishi dhuni culture logote biodiversity bi bhal pra bachai kena ase. Etu homoi Kuzholuzo Nienu pra koishe ki manu khan toh nijor laga root harai dishe koile sob harai diye. Even the government officials aro leaders khan bishi ahi kena thakishe. Tate MLA Dr. Nisato Mero, Ketucho Kamo aro Kevipode Sophie bi thakishe. Chakhesang manu majot te koile toh le leaders khan bishi ase, dynamic leaders ase, aro Chakhesang community koile one of the most colorful, one of the most beautiful, aro hardworking community eneka moi khan para jani kena ahi ase. Aji etu Tsekhenie festival te yate alag alag tribe para alag alag leaders khan sob participate kuribole apuni khan matise. Etu para ama khan bishi lesson learn kuri kena jabo. Aji moi aha time te duita tinta gari te ama khan laga country para alag alag jaga para tourist ahi dikhise. Aro bishi khushi pai kena tahan ke dikha time te bishi khushi pai kena sai thakise. Ama khan laga rich culture aro traditions aji yate ahi kena enika gusi kena aha time te Chakhesang youth khan gana kuri kena iman fervor para enika berai thaka time te gana kuri kena nijor laga tradition aro culture te ekdam mon dangor kuri kena Enika kura time te moi khan khali Naga manu dusra tribe ke nohoi kena ama khan laga India manu alag alag boundary state par kuri kena thaka manu khan ke ama khan laga rich cultural aro traditional diversity pura takhan ke invite kuribo hodai. One of the most beautiful scenic places among the hills in Nagaland is the hills of the Chakhesang people. Pfutsero town, which is the highest town in Nagaland and at the topmost place with 8,400 feet above the sea level, where the weather is enchanting as much as the people are. Thank you for preserving your culture and your traditions. Aji Honorable Chief Minister laga naam pura Neiphiu Rio aru ama khan laga Department of Tourism laga naam pura apuni khan sob ke salam bi janai di ase. Aru Tourism Department pura para tak ama khan laga Chakhesang area te bi kam bhal kuribole bhabna kuri kena ase. Next year to hole apuni khan laga sobse morom Dulo sahab tar director hobo. Tar ke bhal pura dhuri kena rakhibi. Tar 4-5 sal, ki jane 6-7 sal bi thakibo niki? Tar director hua time te moi pura full support kuribo. Aru yate thaka dais te leaders khan kiman jon apuni khan Chakhesang community pura apuni khan pura elect kuri kena ase, takhan sob laga concurrence lui kena ama khan pura bhal kam kuribole etu assurance di ase. Aji Nagaland 60 years statehood pai kena ama khan Indian Union te thaki ase. Tourism ekta industry ase koa tu Naga manu khan itya tak bhal pura najane. Tourism pura ama khan laga economy, ama khan laga busti te thaka manu, town te thaka manu, ama khan itu pura ama khan laga livelihood banabo paribo. Aro dusra state te hole Sikkim nishina, Arunachal Pradesh nishina, Meghalaya nishina, ama khan laga sobse osor thaka neighbor, takhan tu hole tourism industry pura ekdam age jai ase. Nagaland tu humai kena thaka dangor ekta giant nishina, ama khan sob milai kena uthili tu hole ama khan laga destination, ama khan laga tribal tourism aro rural tourism, eco tourism, etu khan sob uthai kena ama khan laga livelihood banabole bishi osor te ase. Etu karne CPO pura milai kena for many years apuni khan pura ki ki initiative kuri ase, apuni khan pura deforestation nohoi kena afforestation promote kuri ase, flora aro fauna, ama khan laga janwar khan, alag alag janwar, aro ama khan laga alag alag ghas khan, etu khan aro dangor kuri kena preserve kuri dibole apuni khan ke encourage kuri ase. Apuni khan laga jaga sai kena amar laga jaga saile tu mon dukh kure. Koila khundi khundi kena, unplanned koila khundi khundi kena, nodi te mas bi nai, kekra bi nai, akung bi nai. O akung meaning tu etu prawns, chutu wala tu. Aro kheti khan bi sob biya hoise. Kile koile koila pura ula pani, sulfur, etu chemical tu mati sob te jai kena ama khan laga kheti khan bi Dhan bi nolai bhal pura. Hoile bi Chakhesang community, Chakhesang tribe pura, apuni khan pura preserve kuri kena enika rakhibo para toh Nagaland laga Naga manu karne nohoi, North East te thaka tribal khan sob karne ekta lesson ase. There is a saying, when you lose a car or vehicle, you can always buy one back. One may lose a house, but still then, life goes on and we can always build our houses again. But they say, if you lose your roots, your culture, your traditions, you have practically lost everything and you're nobody in the society. Today, I'm extremely proud that we Chakhesangs, at least to some extent, we are upkeeping our traditions, culture, heritages and practices. And also, it's a proud moment for me to announce that we Chakhesangs are the only tribe among the Nagas who have brought out in black and white our written customary law and practices, for which today, actually, the ULB elections was going to be at a loss had it not we Chakhesang having a written law. Because with that only, basing on that, they're going to customize, they're going to amend a new act in consonance with our traditional practices and convenience. Nevertheless, there is a lot of room for improvement, and we need to do researches further to improve our customary practices and traditions and help build Naga society to where we belong. With these few words, I really want to thank our guests from abroad, especially Minister Imna Along, for taking so much time coming here to be with us. In other occasions, I have seen him. He's always a little bit restless. He comes and goes very fast, like the wind. But today, practically for more than 4 to 5 hours, he's been with us. That means he has something in mind. And ladies, remember, he is still a bachelor. Thank you.